Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ма ду: «العلماء ورثة الأنبياء». Ӏелим нах пайхамар, Ӏалайхиссалам, верасаш бу аьлла. Вайх цхьаболчу нахана моьттуш хир ду, цхьа элпаш дешчахьана цунна варас хуьлу. ХӀан-хӀа. Ахь элпаш дешарх варас хуьлуш вац. Пайхамаро буьйцуш болу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелим нах, цигахь буьйцуш болу Ӏелим нах Дела вевзина нах бу уьш. «العارفون بالله». Иштта дина оцу хьадисан шархь. Ӏабдул-Къадир Гилани, Дела реза, цуьнан цӀарах доху, сесар воккхачу хьаьжин цӀарах доху, иштта кхечу Ӏелим нехан цӀарах доху. И буьйцуш болу Ӏелим нах муьлш бу, шайн Ӏилманца Ӏамал йолуш болу Ӏелим нах Делан гергара хилар дарже хьалабовлу. Дела вовзаре хьалабовлу уьш. Амма шайн Ӏилманца Ӏамал йоцуш волу Ӏелим саг вац иза. Делах ца кхоьруш волу Ӏелим саг ма вац иза. Нехан яхь шена тӀехьийзийтарна дуьхьа Ӏилма Ӏамийна волу саг вац иза. Нахе шен кисана хӀума йилийтарна дуьхьа Ӏилма Ӏамийнарг ма вац иза. Даржа дуьхьа Ӏилма Ӏамийнарг вац иза. Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамийнарг, Делан дуьхьа Ӏилманца Ӏамал йолуш верг, Делан дуьхьа аккха дӀагӀерташ, Делах кхоьруш верг ву, и ву и хьалаволуш верг. Ткъа варас маца хуьлу цунах? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ, цуьнан гӀиллакхаш, гӀиллакхаш тардеш, цуьнан Дела хьахаварах, Дела хьахавар тардеш. Гой хьуна, элча, Ӏалайхиссалату, умматан сагатдеш. И сагаттам болуш дуьнен чуьра дӀавахана-кх. И сагаттам бу-кх эвлаяаш лелош берг. Эвлаяаш лелош берг и сагаттам ма бу, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан уммат доьхуш бу уьш. Шайша Делах кхерар царна, ва нах, оха сох хӀун дар ду техьа Дала бохуша, оцу шен дегӀах кхерарна тӀера дӀаволалой, Делах кхера волалой иза, оцу Делах кхерарна чохь чӀогӀа латтар бахьана долуш, Дала цунна доӀанна жоп луш, цхьана нахана гечдеш, и уммат дийна латтош ду-кх Дала. И уммат дийна латтош ду-кх Дала.